Pini amei mehemphu kehai, lapen dak korte kachetong korte ingjir ingmarli kongmarli nimarli atum. Nanglitum ko-an ajo anta dak meeting aphan det kacheraiji, akhei kacheraiji aphan nanglitum dak kanghong lapen kachetong ko-an kesung ahut, tovar ta henopik ahut seta nanglitum dak kanghong apot kadokave aphanta kachesong akardom pilo, kardom. Ilitum kopi apotsi Sixth Schedule pu alam itum kachethanbom. Lahelo Sixth Schedule. Lahelo Sixth Schedule, labangso aron pensi itum Karbi Anglong kikimlo lapen kacharilo. Lapen lason thakthaksi India adang kethe, ko-an akethe abangke labangso aron pensi, India aron pensi charilo. Ilitum aphan pulo, nangtum Karbi atum ta, nangtum Karbi atum ta nokbe chaibe do, nangtum arecho do, nangtum rong asar do, nangtum habe pinpo do, nangtum apinpomar do, la apot kadokave, lapen nanglitum, nangtum methang alam do, nangtum methang akhei akaprek, la apotsi nangtum akhei, nangtum alam, nangtum ateng amang, nangtum kachepejokji, kachepetheji aphan, nangtum methang adet chipi cheselam dun pusi labangso aron itum nangselam pilo. La kaselam vek kecheng abangke la itum chini nangji, lake Reverend J.J.M. Nichols Roy, Chomang amonit, lapen ke laphan klemvek nangji pu nangpudun abangke lake Doctor Bhimrao Ambedkar, lapen ke halabangso ahut ilitum Semson Sing Ingti dodunvek halabangso ahut keklem ahut. Lapensi ilitum adet non anta Karbi Anglong pura itum kechipu longbomlo. Bonseta halabangso ahut ilitum Karbi Anglong kecheng ahut ke 1951 Piol ahut, ne Piol. Itum akesar ne Piol pu chini kedi. Piol. Census pu non ahut ke pupu. Piol ahut, halabangso ahut ilitum Karbi atum bang 6 amuluk angbong pen bang 88 ke Karbi atum halabangso ahut. Bang 88 Karbi, lapen inglong arat pangvoi-et, Chomang, Karbi, Naga, pangvoi-et, pangrumpet pen ke itum bang 6 angbong pen bang 96 do halabangso ahut. La apotsi dak tribal area pusi kepulo. Inglong arat adet lake pusi itum aphan nangpupidetlo halabangso. Karbi area pule pu kali, la Naga area, Khasi area, Garo area pule kepu kali, seta halabangso kepu lapen non anta dak ketok ke tribal area. Tribal atum anke nangtum dorapet nangpo pulo. Lapen tribal atum kepe-ong nangpo pulo. Lasi 6 angbong pen 96 dokok apotsi itum aphan tribal area pura. Itum Karbi atum ong-neilo apot halabangso ahut, 6 angbong pen 88 do apot 88% pu do. Halabangso Ingraji pen ke 88% pulo. Bang 6 angbong pen bang 88 ke Karbi do. Lasi Karbi Anglong pu puji la. Non alam abangke. Labangso aron ilitum akethe atum, CEM, EM, minister, MP atum, labangso aron ke-en-edet pen ajoklo. Ason kaprek thangne kalilo. Labangso aron en-edet pen ajok. Non ke jeplang epilo. 2011 aningkan. 2011. Na 11 lo ma 2000 kalanglo. 2011 aningkan a-census Piol along nangkeklang kopilo. Bang 6 angbong pen Karbi atum bang 44 vet. Bang 88 pu bani aphrang ke non 44 vet. Lapen tribal atum pangrumpet aphrang ke 96 pu bani non ke 55 vet. Bang 6 angbong pen. Anke itum adet jongsi kacheraiji, akhei jongsi kacheraiji pulote amuluk kenangveji. Edet lapu lim jam ama amuluk avedet lo ti ko pulo. La Lasi non nangcherai bom, nangcherai bomlo, bang akhei Bongali Bihari atum vangpiklo, alanglitum vangpiklo pu, amen longle halatum aphan ke pi nangne, la aron ateng pen ke longle ta pi nangne halatum aphan, halatum aphan vote ke kepiji, council along vote kepiji aphan ta ajakong pi nangne pulo dak ketok ke. Lapen ke council along election ta thurdun longle halatum, lapen longle patta ta longle, lapen sakori ta longle, aron ateng ke. Amat ilitum a leader atum kethekthe pen ajok halatum aphan longle ta pilo, sakori ta pilo, lapen vote kepiji aphan ta alanglitum aphan ajakong pidetlo, vote papipi bomlo. Lapen ajok ko bang ajaha amonit atum, adon arap atum chevan bom, chevan bomlo, Bihar pen chevanlo, Bangladesh pen chevanlo, West Bengal pen chevanlo, Tripura pen chevanlo, Silchar pen, Cachar pen chevanlo. Amat non ke kacheplang pilo. Itum tribal atum pangrum pet pen bang pharo angbong pen ke itum ke 49, 47 pen. Halatum ke nangkebak thu abang ke bang pharo angbong pen halatum 53 le-etlo. Mathatha. Aphrang ke bang phlivet bodi, bang 76 ke tribal saisi pulote bang phlivet lo ke ante tribal kali keche atum ke halabangso. Bang phlivet halabangso. Amat non abang ke bang phli kali. 53. Nangli tu. Itum abangsi aphrang ke 76 bodi, non itum abangsi 47. 47 dong kethe ma 53 lo kethe? 53 si kethe, di. Athe abang ke keche atum itum apar nang-ong munak lo no. Anke aron ateng pen ke jongsi Karbi Anglong pu kipu bomji pulo tangte, ong-e nei sita bang pharo angbong pen Karbi atum bang 51 do nangji. Ong-e nei sita pu abang. La ong-ong me ong lo. Ong-e nei sita 51 do nangji. Non Karbi atum ke ko-an lo? Bang 44 kali ke bang 35 bak si dolo. Alam me pilo? Alam kele ke? Alam kele ke Karbi Anglong kalilo. Lahelo. Karbi Anglong kalilo non. Aron ateng pen ke. Bang cherai-et lo. Komatlo pacherai toi? Ilitum a CEM, EM atum, MP atum, CEM, EM atum, MP atum, minister atum, MLA atum keklem ke. Lapen halabangso MLA, CEM, EM, minister, MP atum komatsi kepehai lo halatum aphan ante? Komatlo kebat? Kebat ke nelitum rat atum. Rat atum si kebat. Tar mane alam kele abang ke rat atum si itum kachinine apot, labangso aron kachinine apot, itum si halatum election ahut itum mathakrang detilo. Election ahut mathakrang, Karbi Anglong itum, Karbi atum chot kali, Nagaland ta lapu helo. Election pulote phak-ok than ni jodun longji kong nei sita. Athu lili, liri, liri. Phak-ok than ni jodun longji. Pen ke poisa 100 bang longdun nangji. Lapen ke kobi jodun long nangji. Lahenlo itum election pu kiti. Amat kacheplang ke pilo. Hala kethekthe nei, kachinine nei atum aphan itum election ahut vote pibom, pibom titilo. Pibom titilo, anke halatum aphan ke bang, hala keche atum ke la kethekthe nei atum ansi kapehaiji kangtung sese lo, latum ke kaiketa. Halatum ingtang lo apo alilo. Kangtangte apotsi arleng kethe kacheplang thu. Manghu thu meme. Kangtang apot le arleng kethe kacheplang kali. Kangtangte apotsi arleng kethe kacheplang thu. Kangtangte apotsi council along kangnidun thu. Kangtangte apotsi assembly along kangnidun thu. Kangtangte apotsi parliament along ha Delhi kangnidun thu. Anke halatum ke ingnidun chotlo, kam klem kelo. Anke ilitum Karbi atum ke neta kecho pusi pu. CEM kecho, MLA kecho pusi itum pu di. Alangli MLA kecho-un ahut pusi puji kan de. CEM kecho-un ahut. Ilitum ke CEM keklem-un ahut pupe. Recho alangli MLA keklem-un ahut pupe. Kecho-un ahut pusi itum pu. Kaita kecho alam si itum kamatha chot. Lason kamatha chot kamatha krang pen ajok itum adet non kevirlo. Non nangli jong hele kali. La J I Kathar kaningje tha pusita ningje non. Nangtum lang amtha non ta. Di, council along damtha. Bang Bongali Bihari atum si plengse. Kali ma kalang. Atum itik het nelitum Haflong damlo. Haflong damlo Kachar atum. Hadak de Bongali Bihari inut ta theklongri. Council office along. Bongali Bihari inut ta theklongri kali ma kalang. Man man lo ne, tum lo na jum. Hala depend do di. Inut ta theklongri. Dimasa plengthu bang hadak ke. Dimasa pen Naga Zeme atum plengthu. Council along Kuki atum plengthu. Ason kaprek theklongri hadak. Bang halason si chi-ot thipomlo. Nelitum a-CEM aphan chetong damlo. A-CEM ta nangtum, nelitum aphan nangpudunlo, nangtum kam keklem mesenlo pu. Nangrapdun nelitum puji pu halatum le. Lason ne nangningjelo. To tangte, itum kechokche, non ako election nanglelepo. Election ahut, hello, aphrang ahut ke det kacherai, ekhei kacherai pulo tangte ron si kachedan bodi, ron kachedan, tarual pen, nokjir pen, chir pen, hili pen si kachedan. Non ke hili pen pine kachedan abang ke hala UPDS mane netum klemlo kedi, un-edetlo kedi, ke-unji, ke-unji kali, hala lo chetoklo, lamdon chetoklo, longri kep ke keche atum aphan pidet anak puri kechetok un puri di. Kali ma kalang, therak meme alam. Ningkan 12 alanglitum hili pen chedanlo, habit dolo, ingthak nang beche, che, che, beche, lo jatlo. Ha kachetok purul abang ke, kipu ke, Karbi Anglong arat cherai nangji pu bodi, anke ha kachetok purul abang ke, longri kep ke keche aphan pidet anak pu, tangte kacherai lo ma lake. Kacherai kalilo, therak meme alam lo kedi lake. Therak meme alam lo kedi. Kopi apot alanglitum kachetok nangpo. Athema hala itum a-CEM, EM atum an hedi bang hala keche atum aphan Dispur pen tokreilo. Halatum. Thangta, latum aphan un-an poisa picholo, akai no akam un-an peklemlo, halabangso apoisa kecho, halabangso a-corruption a-case pensi alanglitum aphan kokreilo. Kekok pu ke la don throsi pen le kopine ari pen le kekok pu kali. Aron pensi kekok. Aron pen kekok. IPC pen, CrPC pen, aron do akitap dolang. Na, kekok-i aron do. Ne, yo. Lake Indian Penal Code pulo. Komat aphansi kopi heno akeklem lote kopi hasti kipi nangpo, pu daksi dolo. Lapen ke police atum magistrate atum dampo, kiri dampo, kangnang titi he dak lo lake. The Code of Criminal Procedure, CrPC, lapensi koklo. Non ilitum a-CEM, EM ba itum arleng kethe pu achekrong atum an corruption, poisa kecho pen dolo, tovar selamle dia hedi, la tovar kaselamji apoisa na cholaplo hedi, cholaplo hedi, lapen itum ahem, hemso nangkimpipo ke petang dedet titi bodi, lapen ke ako paikhana ta nangselampipo, paikhana kachikomso li chete bar nalongle bodi. Lason si klemlo hedi, la akaheno keklem pen akagos halatum police along, file along chetok-etlo, sorkar atum, hala keche asorkar atum. Anke halaso pensi kokreilo latum aphan. Non atum thangta ningje longle. Netum aphan, Karbi Anglong arat aphan, netum Karbi Anglong arat atum chelangpet nangji, netum adet chepethe nangji pu alanglitum ningje longle. Lasi alanglitum atum ihet ta hadak ningjelo. Unity pu chelangpet nangji pu komat pen lo chelangpo, keche atum pen. Yo. Atum ithek longle bodi. Hala Longnit along. Karbi Anglong Day. Karbi Anglong Day pulo, Karbi Anglong Day. A-Karbi hadak Karbi Anglong bodi. Karbi Anglong Day pu bodi. Ke-ong ne ke bihe. Bongali pen Bihari ong ne lo haladak atum ni meeting along. Yo. Lason Karbi Anglong Day lo dua. Abilong ke Bongali Bihari Day halake. Atum ni. Day pu Karbi Anglong arni pulo. Amat hala arni abang ahoklo, arni abang nangchotlo. Amat hala dak amonit do chetongdun ke Bongali Bihari saise. Lasonsi unity pu. Lason a-unity lo tele, ikibir a-unity lo. Bang a-unity etlo, bang ha Bangladesh lo ta unity etlo. Ha mai West Bengal ta unity etlo bangke. Ha Bihar ta unity etlo bangke. Chelang etlo Bihar along ta. Bang Bengal ta chi chelangpetlo bang. Bangladesh ta chelangpetlo. Itum Karbi lapen Inglong arat atum konatlo chelangpo. Karbi Anglong angbong le chelangle, natsi chelang athai le do ilang itum. La hello itum. Non itum Karbi Anglong chelangpet nangji Inglong arat atum pen an. Lapen non kachinine kilu pen ajok. Alanglitum mathalo BJP ba Congress pulo, party, puni, party dokok ke pulo. Halabangso party kopilo? Ha? Kopi a-party lo hala? Langdam nanglang. Halaso party atum, BJP atum puma, Karbi Anglong arat aphansi rai chot nangji, Karbi Anglong arat atum aphansi tovar nangselam pichot nangji puma. Pupe ke di halatum ningje haihe halatum. Keche atum nangningje haihe. Ake koi Congress atum nangningje haihe. Lapen ke BJP atum nangningje haihe. Ante kaningje hai ke matlo, netum APHLC atum. Kali ma APHLC atum. Non hala mathalo, APHLC ta party pulo, ahoklo, party lo. Party lo lata. Seta party pu aling kali. Party ta, APHLC party abangke Karbi Anglong arat lapen alongle ahavar kacherai aphansi labangso party kachelam. Asam kachel aphan kali. Anke non jongsi hala Karbi atum angbong ta, komane non el nanglitum theklonglo. Election lote BJP lapen Congress, BJP kelo, Bengali Bihari atum ke lake BJP si pilapo vote anta. Hala Karbi atum, ajahak atum BJP ke party lo ke, ne don do, ne rap do, pu pa hedi. Ne bill longlelang, pu pa hedi. Ne poisa son kelong nanglang do, pu pa hedi. Amat hapu dunbomlo. Dunbom pen kopilo kacheplang. Alanglitum kacheplang abangke, Bongali pen Bihari atum aphansi kerapdun, kali ma hala? Haidet lote Bongali Bihari atum aning kehang ateng nasi bang klemji ke ante. Bang arnisi ta council along, meeting along, Pawan Kumar Rai ningje varet bang. Itum a chairman thangta chopudun haihe, ingtonnon pu ta pudun haihe, bang lecture pi varet, lecture ke pi ke pilo, la Kheroni adang si alongle. PGR, VGR, mane la chainong chelong kevi athai, labangso alongle, chainong chelong kevi athai pu pupedet ra, Bihari atum aphan patta pilapnon pusi bang aningje. Kopi apotsi aningje haidet, athema halatum dopiklo. Lapen BJP pu ingtangpik apor has national along ke, lapen itum Karbi atum dak kilu atum halatum along dunbom apor jo, amatsi alanglitum ningje haidetlo. Non nelitum APHLC ilitum abangke Karbi lapen Inglong aso aphan pinangji jat ta pu abangsi nelitum ke kaningje haiji. Kaningje haibomlo. Lasi non election nangkelepo, lapotsi lahelo ilitum ning kechibi nangji. Party pura, party pen jongjong matha nangne. Non BJP along, Congress along kedodun atum an ante lake hala Bongali Bihari atum aphan kerapdun chotlo. Atoi ani cheplangdun thudetlo. Bongali Bihari atum aphan alongdun ra atoi ani cheplangdun nangne, itum Karbi Anglong arat atum. Cheplang nangne ma cheplang nangne? La-an ningje si neli lam kangtonlo, pardon.